Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодта хӕдзар-интернат Узӕлд. Арфӕ ракодта интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕдыл ӕмӕ сын радта лӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕркаст агъуысты уавӕрмӕ. Ныртӕккӕ дзы сцалцӕг кӕнын хъӕуы хӕрӕндон ӕмӕ раздӕры медицинон уӕттӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барисӕн фарстамӕ ӕркӕсын. Чтобы Новый год принес прежде всего всем ребятам здоровья и, конечно же, всем сотрудникам, чтобы в каждой семье у вас было счастье, здоровье и успех в новом году. А ребята наши, чтобы выздоравливали. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма арфӕйы ныхӕстӕ ракодта сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Уыдон ын бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, акодтой зарджытӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Битарты Вячеславӕн та балӕвар кодтой сӕхи къухтӕй конд заз бӕлас, баныхӕстой йыл сӕ къамтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ахӕм лӕварыл тынг бацин кодта. Зӕрдӕ сын бавӕрдта, хицауад дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразыныл. На Новый год все загадывают желания. И хочу пожелать вам, чтобы все желания, которые вы загадали, у вас в новом году исполнились. Чтобы в новом году все были здоровы, счастливы.